Нұржан, жаңа жылдың түні не бір ғажайыптарға толы деп айтатын еді ғой. Бағана мен бала кезімдегі арманымен бөлістім ғой. Ал енді студент шағымдағы өзімнің бір естеліктерімен бөліскім келіп тұр. Жақсы. Бірде Дос Мұқасанның концертіне барып тұрып кіре алмай қайтқаным бар еді. Сондағы мақсатым аты аңызға айналған топтың әндерін тыңдап бір суретке түсу еді. Мына қызықты қарашы енді, Марал. Кез келген арманға шынайы сенетін болсаң, ол арманның түбі орындалатына мен дәл қазір көзім жетіп тұр. Себебі дәл қазір бүгінгі керемет кешіміздің әрмен қарай көркін келтіретін мәртебелі меймандарымыздың бірі, құрметті қонақтарымыз дәл осы Дос Мұқасан тобы болмақ. Барлығы да сенің арманың үшін, Марал. Рас па? Әрине. Бәрекелді. Ендеше, біз дәл қазір сахнаны Дос Мұқасан тобына босатып беректе, сахна сыртында ағаларымызбен селфи жасауға дайындалайық. Мінеке, арман орындалады деген осы қой. Кеттік, Нұржан. Кеттік. Жұлдыз ТВ арнасының көрермендері, сіздерді жаңа жыл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Әр шаңыраққа молшылық, табыс, береке, татулық тілеймін. Аспанымыз ашық болып, бейбіт күнде жаңа жылды қарсы ала берейік. Мерекелеріңіз құтты болсын. Жұлдыз ТВ арнасын 3 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. We'll be right back.
сезіміме сезім қонса, қуанамын өзіңмен. Алыс-алыс кетіп сен көрінбей, жоғалдың ай көгінде. Маған келесің бе енді арман, шуақ сайлай көңілге. Телеарнасының көрермендері, құрметті қазақстандықтар, жаңа жыл құтты болсын. Сіздерге мол денсаулық, бақыт және құт-береке шын жүректен тілеймін. Мен Калия. Зируза 7 күнде 24 сағат бойы осында керемет әнін арнап жүрек. Сен білесің ба ол әнді? Айтып берші маған, қайырмасын бірдеңесін білесің ба? Білу білем ғой, бірақ мен Зируза сияқты айта алмаймын. Мүмкін Зирузаның өзін осы жерге шақырып тыңдармыз? Сен мені қызықтырып қойдың, тыңдасақ тыңдайық ше? Зируза не? Зируза тыңдайық. Тез мені жақын сен ойлаған кез оңашады тек. Жоқ, жасырмаймын оқ. Тұра дейді ол жүрегімде. Әнді қара, әнді қара, әнді қара. Көздерің сөйкенде ғана. Ертегі басталды жаңа. Енді ойым сенде ғана. Әнді қара, әнді қара, әнді қара. Көздерің сөйкенде ғана. Ертегі басталды жаңа. Енді ойым сенде ғана. Жылысың ең
мен мүлдем жалықтым, сол себептен сезімлерге жабықтым. Кешегіден ертеңгі күн алыстым, ойлар мен алыстым. Бірақ маған сүйді, үйреттің, дәт сезімге көз жетті. Мінезімді іштей өзгерттім, керексің 24 жетті. Қанды қары, қанды қары, қанды қары, көздерің сөкенде ғана. Ертегі басталды жаңа, енді ойым сенде ғана. Қанды қары, қанды қары, қанды қары, көздерің сөкенде ғана. Ертегі басталды жаңа, енді ойым сенде ғана. Сіздерді жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Осындай сыйқырға толы мереке әрбір жанұяға қуаныш пен шаттыға келсін. Ең бастысы, жүздеріңізден күлкі кетпесін, көңілдеріңіз көтеріңкі болсын. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Сезімнің желкені, көңілі
Құрматты достар, мінекі 20-20-да келіп қалды. Мінекі осы жылды барлығымыз сонда қуанышпенен қалсалға дайынбыз. Осы жыл барлығымызға бақыты мен келсін, мол мен келсін деп дейміз. Тек жақсылық болсын елімізде, қуаныш көп болсын елімізде. Және де осы орайда, осы біздің сүйікті каналымыз, осы арнамыз, Жұлдыз ТВ арнасына 3 жылда толып жатыр екен. Өзбек жаңа әндерді беріп отырған тамаша арна, әрдайым сіздерді қолдап отырады. Сондықтан жаңа жыл құтты болсын! Аяна, 2019 жыл әлемде доңыз жылы болып есептелгенімен, қазақстандық шоу-бизнесте бір хайп жыл секілді. Өйткені жұлдыздар жұрт назарын өзіне аудару үшін не істемеді? Не істемеді Аяна? Не істемеді бәрін істеді ғой Аяна? Осы тұрғыда әріптес. Бір байқағаным, осы хайп жасайтындардың көпшілігі өздерің сияқты нәзік жанды арулар екен. Неге дейсің ғой? Енді сөзіме тұздық болсын. Мысалы, елдің аузында жүру үшін Төреғали Төрәліге ән арнап, тіпті ұлы дала баласы жүрегімді жаралады деп желіде жар салған бикештің қылығын қазіргі таңда халық онша түсінбейді. Кейін енді әзіл ән деп енді ағынан жарылды ғой, соған қарағанда хайптың құйрығы бір тұтам екен дер кезінде түсінсе керек. Төреғали туралы туындысы хит болмағанымен, бірақ өзіңе сен деп аталатын ән жазған екен. Алдарыңызда Бота хайп, ой, Бота Хамит. Иә, осы дұрыс шығар. Кезеде бақ бұйырмай, жұбатар жанда болмай. Жүрегім оғанда шыда, мені түсін еркім бар. Таусығын түсін бойда, салынсам қалың ойға. Жүрегім оғанда шыда, мені түсін еркім бар. Жалғыз ба мүлде, көзе жинап нөсер, жалыны өрте. Алса жалған сөздер қиналған жаныңның кербез айналам. Мұңын сезбес жеңіліп жүрек, тиме жерге дізім көңілім жүдеп. Сынбай оған дөзім қиналған, мені түсінсе айналам. Сәулелерім берсе кетеде бақ бұйырмай. Құрметті қазақ халқы, сіздерді жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймын.
осы 2020 жылғы жаңа жыл, тышқан жылы сіздерге тек қана денсаулық, бақыт, үйші балашағаларыңызға амандыға келсін. Жұлдыз ТВ арнасын 3 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Сіздер өркендей беріңіздер, өсе беріңіздер. Тек қана мерейлеріңіз үстем болсын. Қазақстандықтар, сіздерді жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Отбасына бақыт пен шаттық серік болсын. Алдағы уақытта тек қана жақсылық болсын. Жұлдыз ТВ арнасын 3 жылдық мейрамдарымызбен шын жүректен құттықтаймыз. Әрқашанда халықтың көңілін көтеретін бағдарламаларыңыз көп болсын. Шығармашылық табыс тілейміз. Баршаңыз жаңа жыл мереке, бақыт, шаттық алып келсін. Жаңа жыл құтты болсын. Жігіттердегі Мырзахан Маханов квартеттен бөлек өзге өнерпазбен дуэт құрыпты. Мәссаған, топтар әкетті ме? Жо, еш уайындама. Топтың тараған ештеңесі жоқ. Жігіттер квартеті өзінің жұмысын әрмен қарай қарқынды жүргізіп жатыр. Тек Мырзахан Мырза өзінен кейінгі інілеріне қолдау көрсету үшін дәл осылай дуэт жасса керек. Оның үстіне биыл жастар жылы дегендей. Иә, жақсы, Нұржан, түсіндім. Онда көңіл күйді түсірмейік. Одан да су жаңа
дуэттін сауын кесейік. Кеттік. Өмірімді мен көрген бақыт Сенде болмас ешкім Арманыңды сұрамайды Тек біздерді сынамайды бұл Бес күн Менің бөлек тілегімде Қалып қойған жүрегімде бір Ұмытылмас мұңба Сағынсаң да болар қайғы, жалынсаң да оралмайды сол жылдар. Бірге болайық қайтадан, қателіктерді ұмытту үшін, сен үшін тағы айтамын, нәзік жаныңды жылыту үшін. Бірге болайық қайтадан, екеуміз ғана жаңа өмір баста, жаныңда болсаң жай табам. Өкпе мұңымды өткенге таста Бір көткізіп бір уақытты Сезінейік бұл бақытты сәт Бағаланбай қалмас Сезім бөлек сенде мүлде Басқа шедің көргенімде мен Алғаш Сен әнімсің мәңгі айтатын Сағындырып сарғайтатын көз Келе бермес күнді Сайарамызда өмір бойы боламыз ба біз бірге Бірге болайық қайтадан Қателіктерді ұмыту үшін Сен үшін тағы айтам мән Нәзік жаныңды жылыту үшін Бірге болайық қайтадан Екеуміз ғана жаң өмір бастап Жаныңда болсаң жай табам Өкпе мұңымды өткенге таста Сағыныш белгісі болып бұл күндерді Өкініш өртеп барады амал бар ма Сарғайып солған нәзік сол бір гүлдердің Бейнесі қалған ба сенің Қателіктерді ұмытту үшін Сен үшін тағы айтамын Нәзік жаныңды жылыту үшін Бірге болайық қайтадан Екеуміз ғана жаң өмір баста Жанымда болсаң жай табам Өкпе мұңымды өткенге таста Бірге болайық қайтадан Елімізге әр жылы береке бірлік берсін Аллах тағала, тыныш болсын еліміз, әрбір қазақстандықтар, әрбір отбасы деп қана жақсылық көрсін деп тілеймін, қазақ өнері асықтай берсін деп тілеймін, біздің Аллаға шүкір қазір әлемдік деңгейде шығып атқан өнерпаздарымыз баршылық, солардың қатары көбейсекін деп тілеймін. Жалпы еліміз тыныш болсын, жұртымыз аман болсын, жаңа жылымыз елімізге құтты жыл болып келсін.
бәр жалым Ескі жылға қош деп Жаңы жылға жеттік біз бүгін Келді аяз ата Ақ шақар мен шырша сәнделген Қарсы алайық достар Жаңы жылға жаңы әндер мен Жаңа жыл, жаңа жыл Құрметті қазақ елі, кіріп келген жаңа жыл құтты болсын, құт береке алып келсін, отбасыларыңызға амандық, табыс тілеймін. Мына Жұлдыз ТВ телеарнасын 3 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Осы келер жылы тек қана табысты жыл болсын, жаңа-жаңа жобалар, жаңа-жаңа бейнебаяндар, жаңа-жаңа концерттік бағдарламалар бола берсін деймін. Ал елімізге тек қана аспанымыз ашық, еліміз тыныш болсын дейді. Сәлеммен, Алтынбек Ташымбетов. Танып алсын танысатын адамдар, таныс досым құрбымда. Жолыққанда көмектесер әңгім айт, алға қарай жылжуға. Қарай берсен көңілдеген құрғырға, кетеді арман құрдымға. Сондықтан да мырқынбай мен малжыңға, бос емеспін бір жылға. Қара қара қарағым, мені балып шабамын, шабыт деген тай бұрылға Бос болсам да уақыт жоқ, пайдасы жоқ әңгіме, өсек аянбайды мұңға Өмірімнің әр сәті, секунды мен сағаты, келе жатыр бақытым боп Құлшылық пен тіршілік, спорт және махаббат, қалғанына уақытым жоқ hey! Аз ғұмырда араласып өтейек Туысың ба, досың ба Шаруамызды шай үстінде шешейек Бүгін кешке босың ба Қара-қара қарағым, мені балып шабамын Шабып деген тай бұрылға
жалына уақытым жоқ. Жатыр бақытым боп, құлшылық пен тіршілік, спортшынен махаббат, қалғанына уақытым жоқ. Қара қара қарағым, мені балып шабадын, шабыт деген тай бұрылғай. Ос болсамда уақыт жоқ, пайдасы жоқ әңгіме, өсік аян қайғым оңғай. Өмірімнің әр сәті, секундым мен сағаты, келе жатыр бақытым боп, құлшылық пен тіршілік, спортшынен махаббат, қалғанына уақытым жоқ. Ассаламу алейкум, барша отандастарымызды келіп жеткен жаңа жылдармен шын жүректен құттықтаймын. Әсіресе Жұлдызды арнасының тұрақты көрермендерін осы жаңа жылмен шын жүректен құттықтаймын. Айтпақшы, Жұлдызды 3 жылдықтарыңыз құтты болсын, әрқашанда жұлдыздарыңыз биік жана берсін, көптеген жақсылықтармен бізді қуанта беріңіздер. Құтты болсын. Жаңа жыл, жаңа өмір, жаныңа түр.
қандастар, баршаңызды жаңа жыл тышқан жылымен құттықтаймын. Отбастарыңызға береке, байлық, бірлік тілеймін. Және де алдыларыңызға қойған мақсаттарыңызға жетуге шын жүрегімнен тілектеспін. Ең бастысы Аллах Тағала мықты денсаулық берсін. Жаңа жыл жаңа табыстарға толы болсын. Үш жылдық мерейтойларыңыз құтты болсын. Ұзағынан болсын. Халықаралық телеканал болсын. Алла берсін. Өнер адамдар, өнерлерін дәріптеп жатсыздар ғой әрине. Сіздерге Алла разы болсын. Енді қалай бөлейміз қандай әндері сұраңыз да мынау жақсы демейміз қарап тұрсам бір күн баймыз ал бір күні келейміз не айтамыз бұл күні біз не дейміз қазір бізде не болып жатыр түсінеді кім қалай осындай сөз осындай ән керек болып тұрған ай асыл сөзді ән айтылса кететіндей тыңдалмай неге неге бәрі бөлек бәрі басқаша бұл қалай әншілер көп бәрің биек самғашы Мұқағали шәмшілер жоқ болғаны мен жалғасы асыл сөзі бар өмді қос жанарың мөлдіреп қашан қайда тыңдадың ең соңғы рет қазір бізде не болып жатыр түсінеді кім қалай осындай сөз осындай ән керек болып тұрған ай асыл сөзді ән айтылса кететіндей тыңдалмай неге неге бәрі бөлек бәрі басқаша бұл қалай Сіздерді жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Жаңа жылда жаңа табыста, жаңа бақытқа кенеле беріңіздер. Әрдайым Жұлдыз ТВ телеарнасын көрейік. Жұлдыз әпке, сізге бір сұрақ қойғым келіп тұрғаны. Қойшы сұрағың көп екен сен қызың, айтшы. Ал, мен мынандай сұрақ ойымнан кетпейді. Актрисаның баласы актер болуы, әншінің баласы әнші болуы шарт па? Шынымды айтсам, мен өз қызымның актриса болған қаламас едім. Енді өнер жолы ауыр жол ғой балғын. Ол енді сіздің ойыңыз болуы мүмкін, иә? Ал барлық жан олай ойламайды. Мәселен, Жұбаныш ағамыз өзінің баласының өзімен қатар бір сахнада жүріп, өнерін көрсеткенін қалайды екен. Баласымен келді ме? Көрейік. Көрсек көрейік. Екеу керемет дуэт арнап алып кепті бізге. Көрейік. Асыға күткен
қарап нұрлансын. Жаңа жылды біз бірге қарсы алайық, жақсылықтарын жырғы жарса алайық. Шаттанып бірге қосылайық, жадырап мәңгілік күйлене ән салайық. Ғажап мерам қандай, алау от жасулардың бәрі-бәрі көктем жарысып аспан құлпырады. Келші достар би билеп шаттанайық, ақ тілектердің бәрін ақтарайық. Жаңа жыл кешердегі ендеші біз көңілді көтерейік, жаз дәуре аталайын. Жаңа жылдың алауы ақ жұлдыздай жанады, жаңа жылдың баланы жүректерімізде қалады. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Жаңа 2020 жыл құтты болсын ағайындар. Әрбір шаңырақта шаттық болсын. Берекелі, мерекелі, жақсы жыл болсын. Жаңа жыл құтты болсын. Жүрек, жүрек, жүрек сені сүйдім.
басқалар жүде. Баладым бақытыма бейнеңді көргене. Тәп-тәтіп беріштесің табылған сен жерде. Баршаңызды келіп жеткен 2020-шы тышқан жылымен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа жыл, жаңа бақыт, жаңа табыс әкелсін. Сонымен қатар Жұлдыз телеарнасының 3 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Халық пен өнер адамдарының арасында жүрген, сондай алтын көпір болып жүрген каналымыздың ғұмыры ұзақ болсын деп тілейміз. Әрқашан жаңа жақсы бейнебаяндар, жақсы әндер шығаруын тілейміз. Аяна, келесі ән салатын жұлдызы жұпқа байланысты, мен саған дәл қазір осы жерде жұмбақ жасырым келіп отыр. Дайынсың ба? Ендеше тыңда. Біріншіден олар ерлі зайыптылар, яғни бірге ұйықтайтын болып тұр ғой. Екіншіден Қарағат пен Қыдырәлі және Бүркіт пен Айшаның қалай айтсам болады, бір қосындысы деп айтуға болатын шығар. Олар кімдер? Тұра тұр, бірақ мен түсінбей жатырмын, Қарақат пен Қыдыралының қандай қатысы бар бұл жерде? Аяна, тағы да бір көмектесіп көрейін саған енді. Бұл дуэтті қысқаша қақы деп айтады негізі. Яғни өзің байқап отырғаныңдай, әншілердің есімдері қы деген әріптен басталады. Жо-жоқ, оны түсіндім ғой енді, бірақ Бүркіт пен Айшаның не қатысы бар бұл жерде? Бүркіт пен Айшаның қатысы, тағы да бір көмектесіп көрейінші енді. Отағасы қаққан қазықтай бір орында тұрады. Керісінше келіншегі көп қозғалады. Ол кім? Бірақ таппадым. Жарайды, Аяна, сен қатты қинамай қойын, одан да өзім хабарлай салайын. Ендеше, қарсы алыңыздар, сахнада қазағымыздың эстрада жұлдыздары Қуаныш пен Қарлығаш барша жұбайлардың құрметіне арнап, Асыл жарым атты әсем әнін тартып өтеді. Қабыл алыңыздар. Енді түсіндім, Аяна. Түсіндің бе? Кеттік әлдіңдер.
қаласаң да күлсең де қасында мұн. Бақытым менің мені басындағын. Жасырғаным, жыласаң да күлсең де қасындамын. Бақытым мене мене басындағын. Қазақстандықтар, сіздерді келіп жеткен 2020 әдемі жылмен шын жүректен құттықтағым келеді. Осы 2020 жылы барлықтарыңызға табысты жыл болсын дегім келеді. Жербетінде суығы сқарлы, жұлдызға қара, күліп тұрған сона шындағы. Аяңдап келем, қасымда сен ақырын басы. Жүрек соғады, саған деген көңілім дасы. Тыңдашы ән салайын мен, саған арнап кеш батқан кезде. Жастам шалайды, көздерімнен сен оны сезбе. Тыңдашы ән салайын мен, саған арнап кеш батқан кезде. Жастам шалайды, көздерімнен сен оны сезбе. Жастам шалайды. Әппі қар еріп, көптем келі шуағын жайы. Кетіп барасың, барасың сен үнсіз мұңайы. Оралшы қайта, оралшы қайта сен өзіме. Ұзақ қарашы, баяғыдай менің көзіме. Тыңдашы ән салайын мен, саған арнап кеш батқан кезде. Жастам шылайды, көздерімнен сен оны сезбе. Тыңдашы ән салайын мен, саған арнап кеш батқан кезде. Жастам шылайды, көздерімнен сен оны сезбе. Жастам шылайды.
мені сен оны сезбе Жастап шалайды Кеш батқан кезде Жастам шалайды Көздерімнен сен оны сезбеп Тыңдашы ән салайын мен Саған арнап кеш батқан кезде Жастам шалайды Көздерімнен сен оны сезбеп Жастам шалайды Ассаламу алейкум, қазақ елі, құрметті Жұлдыз ТВ арнасының тұрақты көрермендері, сіздерді мінекей келіп жеткен жаңа жыл 2020 жылды жаңа жылмен шын жүректен сіздерді құттықтаймыз. Отбасыларыңызға бақыт береке, қуаныштан қуанышқа жылдан жылға әрдайымды күліп ойнап жете беріңіздер. Және де Жұлдыз ТВ арнасының 3 жылдық мерейтойымен құттықтаймыз. Жаңа жыл құтты болсын. Алдыңда ақтала Ақпарақ қолымда ғалам сап Таным жоқ өзіңсіз атпаға Таңқарай, тамылшыған таңдарай Бүл жаным бұл жүрек ғашық ет таңдамай Жыған таңдарай Біл жаным бұл жүрек Қашығы таңдамай Таңғарай Ақтарылдан сарай Өзің біл, өзің көр Не боларын арғарай Тамылжыған таңдарай Біл жаным бұл жүрек ғашық ет таңдамай Таңғарай ақтарылды ән сарай Өзің біл, өзің көр, не боларын арғарай Таңғарай тамылжыған таңдарай Біл жаным бұл жүрек ғашық ет таңдамай Таңғарай, ақтарылдан сарай Өзің біл, өзің көр, не боларын арғарай Өзің біл, өзің көр, не боларын арғарай Ардақты ағайын, қымбатты қазақ елі міне қазір Жұлдыз ТВ-ға 3 жыл, 3-ке толып жатыр Ендесе 3 жылдықтарыңыз құтты болсын Бұл жылдың ішінде сіздер осы қазақ тілін халыққа сүбелі үлес қосып үлгердіңіздер. Соның ішінде ең бір керемет сүбелі дүние бұл
қазақтың киелі аспабы домбыраны, қасиетті домбыраны аспанға көтеріп жатырсыздар. Бұл қазақ үшін қосылған үлкен үлес. Ендеше сіздер алдағы жылдарда қазақ деп халықтың керегіне жарайтын әлде талай керемет тың дүниелерді көтереді деп сенеміз. Сондықтан Жұлдыз ТВ-ға тек қана жақсылық тілейміз. Біз сіздермен біргеміз. Жұлдыз әпке, біз бүгін осы біздің қазақ өнерінде жүрген аға әпкелерімізді екі топқа бөлдік. Бірін биге икемі бар, екіншісі мүлдем билемей, сабырлы, байыппен әндерін орындайтын әншілер деп бөліп тастадық. Қош, билемейтіндер бар ма екен не бізде? Бар. Мәселен, Мейрамбек ағамыз, Саят Медеуов ағамыз, Досымжан Таңатаров ағамыз. Міне, бұл кісілерге бидің құны 5 тиын. Дұрыс айтасың. Олар тек әнді айтып, халықтың көрерменнің жүрегіне тапсақ дейді ғой. Солардың қатарында Мақсат Базарбаев та бар екен. Қойыңызшы. Билемейді екен. Мүлдем. Бірақ бүгін билейді ау деп тұрым жаңа жылға. Қалай ойлайсың? Мүмкін, бәрі де мүмкін жаңа жылға, жаңа бимен, жаңа әнмен, бастауы мүмкін. Олай болса, сахнада Мақсат Базарбаев! Табалмасам, сағынбай қайдайын, жаныңа бара алмасам, жарығайын. Бағым деп бағаласам, бағынбай қайдайын, қолыңда ала алмасам, сағынайын. Сағынайын, сағынайын, жаным ол күнде сені сағынайын. Ассалаумағалейкум, құрметті Жұлдыз ТВ көрермендері, сіздерді жаңа жыл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Әр отбасына бақыт тілеймін, жаңа жылда жаңа табысқа жетуге болсын. Шатыр болып жауындарда айтқаныңның бәріне көндім.
да, хабар алмай ауылдан да, тек өзіңе ғана мен сендім. Шипа іздеп ауырғанда, саумал ішіп сауылғанда, қажетіңнің бәрінде бердім. Әлде өзге тауым бар ма, шақыратын жауындарға, уақытымның бәрінде бөлдім. Баршаңызды жаңа жыл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Елім заман, жеріміз тыныш болғай. Әр отбасында жақсылық қуаныш болсын. Және де Жұлдыз ТВ арнасын 3 жылдық мерекесімен, мерейтойымен құттықтаймын. Ғұмырларыңыз ұзағынан болсын. Сен екен деп сенген еттім гүлдердің гүлі. Сүйем дедің сенде мені, шын көрдім оны. Бірақ мені қаламай, сүрдің дөзіп сен оңай. Қоштасам деп ойламаттым күндердің күні. Неге ойдан кетпейсің, неге күндер өтпейсің? Неге маған сені ойлау ұнай береді? Сен мұңымды көрмейсің, сен бәрі бір келмейсің. Неге-неге сені жүрек сорай береді? Мен сен едім жанымыз бірге. Шуақ төке берсе дедім бағымыз күнде. Кешір мені ардағым, сені алдай алмадым. Басқа біздің тағдырымыз, жолымыз мүлде. Неге ойдан кетпейсің, неге күндер өтпейсің?
маған сені ойлау оңай береді. Сен мұңымды көрмейсің, сен бәрібір келмейсің. Неге, неге сені жүрек сұрай береді? Неге ойдан кетпейсің, неге күндер өтпейсің? Неге маған сені ойлау оңай береді? Сен мұңымды көрмейсің, сен бәрібір келмейсің. Неге, неге сені жүрек сұрай береді? Сіздерді келе жатқан жаңа жыл мерекесімен шын жүрегімнен құттықтаймын. Тышқан жылы татулық, тоқшылық жылы болғай. Ырыс ынтымағымыз арта берсін. Тәтті тілектер тыңдалатын, бақытымыз жырланатын кеште барлықтарыңызға амандық тілеймін. Және де Жұлдыз ТВ музыкалық телеарнасының 3 жылдық мерекесімен шын жүрегімнен құттықтаймын. Шабыттарыңыз шыңдала берсін, көрермендеріңіз, тыңдармандарыңыз көбейе берсін. Айтын, бұл жігіттер квартетінің жұмысы жемісті болды дегеннен көрі, топтағы әншілердің жеке шығармашылығы табысырақ болды десек те болады. Неге? Өйткені аталмыш топтың мүшесі Айдар Тұрғанбек жыл бойы қыз ұзатты. Я, осы ұзату демекші, осы әншілердің арасында осы Айдар Мырзаны Жазира Байырбекованың басты қарсыласы деп есептейді деген. Сенесің бе? Иә, олай болса онда жігіттердегі Бағлан Әбдірайымовтың қарсыласы, бәсекесі Баян Алагөзова десек те болады. Неге соң? Неге олай дедің? Өйткені өз туралы кітап жазбады ма? Бірақ десек те, жеке-жеке еңбектеніп жүрсе де, бұл аталған топтың аты шіркін қашанда топ қой. Өйткені жігіттер тобы десе, мен өз басым ерекше қуанам. Кішкентайымнан осы жігіттер тобының әндерін сүйіп тыңдадым. Тіпті ұйқыдан оятып жіберсе де, кезілген ән орындауға дайымын аяна. Мысалы, бір ән орындап берейін бе саған? Ай. Мысалы, арманнай алысқа әкеттің ау сен мені қайғыма. Стоп, концертіңді үйіңде көрсетерсің, одан да жігіттердің әнін өздерінен тыңдайықшы. Ендеше қарсы алыңыздар, қазағымыздың эстрада жұлдыздары жігіттер квартеті. Алмау қайда кеттің, ауыл мақалаға ма? Сын менің дөңгелек айда бөттім, балалық оралама. Уайымсыз жүруші едік доп теуіп, мәңгілік достарымай. Кеш құрым есік алға су сеуіп, әкемді тосқанымай. Еске алам кездерімді қимастықпен, қалайық бәрімізде сыйластықпен. Балалық махаббатым өтеді жүректе қимастықпен. Еске алам кездерімді қимастықпен, қалайық бәрімізде сыйластықпен. Балалық махаббатым өтеді жүректе қимастықпен. Шер боламын деп арманда, қағаздан жасап ошақ. Жалғыздан жалғыз өзім қалғанда, сан түрлі ойлар қысады. Керемет өмір ғажап ертегі, кейіпкерлері біздер. Жүрегім ғажайып күш ертеді, балалық күнгі қызбен. Қалайық бәрімізде сыйластықпен. Балалық махаббатым өтеді жүректе қимастықпен. Еске алам кездерімді қимастықпен. Қалайық бәрімізде
Ал құрметті қазақ елі бауырлар, келіп жеткен жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Шаңырақтарыңызға тек жақсылық тілейміз. Жаңа жыл құтты болсын! Қазақ елі, келіп жеткен 2020 жаңа жылмен сіздерді шын жүрегіммен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Қазақ елінде тек қана қуаныштар көп болсын. Бүгінгі Жұлдыз ТВ арнасының 3 жылдығы құтты болсын. Жұлдыз ТВ арнасының ұжымына тек қана сәттілік тілеймін. Әдемі ән әлеміне саяхат жасауға септігін тигізетін дәл қазір сахна төрінде әдемі ай дуэті. Бір қызығы, Әсел мен Әсем есімді арулардан құралған бұл топтың бүгінгі кеште шырқайтын әндері де әдемі ай деп аталады екен. Керемет, олай болса, біздің талантты сұлулардың әдемі әнін бірге тамашалайық. Yeah.
жылап жүрмес Жанымыз жадырап жаздай Әніміз күңілді сандай Сағыныш құшағын жазбай Қолдарын создай Көкке ғанда санғады Арманын күнде Әндәрінің таңғады Жолымыз бірге Алауала қызыл гүлдердей Құлбырайып күнде Жап-жарып нұрлы жұлдыз қуанышқа, бақытқа, шаттыққа толы жыл болсын. Жұлдыз ТВ ұжымын 3 жылдық мерекелік мерейтойлармен шын жүректен құттықтаймыз. Жұлдыз ТВ арнасы жұлдыздарыңыз жарқырай берсін. Ізгі ниетпен әдемі ай дуэті жаңа жыл құтты болсын! Балаймын, талайда
2020 жылға да аман есен жеттік. 2020 жыл барлық отбастарымызға амандық, береке, байлық, ынтымақ әкелсін. Жұлдыз ТВ арнасына шығармашылық табыс тілеймін. Жаңа жылда жаңа табыстарға қол жеткізе беріңіздер. Мол шылғы жыл болсын. Елімізде береке, несібеге толы жыл болсын. Жаңа жыл құтты болсын! Әншілердің саны көп дейді, жүрегіммен айтқан жан жоқ дейді. Сандығымда ән болса да қанша, кей болмаса бәрі бір өтпейді. Кешікпесе мен де ән айтым, өлінімді көп емес сан айтым. Қуандық Рахым. Алға шыққан кезде бір Гауһар деген әнші қызбен ән айтты ғой, әдемі болып. Нәй-нәй-нәй-нәй деп жүрді ғой екеуі. Ой, біз отбасымызбен жанкүйер болдық. Халық айтты ғой, арасында екеуін бірдеңе бар деп, е? Бар ғой, бар, болды ғой. Болды ма? Оны да білмедіңіз бе сіз? Мен көп нәрсе білмей қаппын ғой. Қой. Сонда сол Гауһар қазір қайда жүр екен? Гауһар менің соңғы білуімше, ақпараттарға сенсек, Қосқанат деген жігітпен қосылып ап, неше түрлі хит әндер шырқап жүр екен. Бірақ бар ғой, сол Гауһарым жақын арада Қосқанатпен де қоштасады ау деймін. Ойбай, не оқ қалды? Енді Қосқанатқа ұмыт мені, ұмыт мені деп қайта-қайта сөйтіп айтып жүр екен ғой. Е? Соғыздың бар ғой, не мінезі нашар, не бір дуэт айтатын басқа жігіт тауып алды ау деймін. Бәлкім өздерінен сұрап көрерміз, Гауһардың өзі де қазір осында. Ойшы осында ма не? Онда айтпа, онда туралы.
Умут алмай бір-бірімізді Жаулап алды мүмкінімізді Мұңнан да тәттім ал Қиналып кеттік ал Мұң кернейді күндерімізді Қайғурайды түндерімізді Қайғыдан қаттылау Не деген шақ мұнау Умут шақ боп кетсем ғой Сен мен умут Енді қалмаймын Сөнген үміт Өзімде лаулап жанбаймын Келме күмір Келсең де бірге болмаймын Сен мен ұмыт Мен сені ұмыт алмаймын Мен сені Сен мен ұмыт Бақытыңды көрмей қалмашы Мен қиналам, сен қиналмашы Сибар әлемде қинала берме Өз-өзімді ұғалмай жүрмін Сен есімнен шығармай жүрмін Мәңгі ұмытуға Жанды жылытуға Ұмышақ боп кетсем ғой Сен мен ұмыт Қасыңда енді қалмаймын Сөнген үміт Жанбаймын Келме күліп Келсенге бірге болмаймын Сен мен ұмыт Мен сені ұмыт алмаймын Мен сені Сен мен Шыда соғыңа тоңбайын Бәрін сиға тартар емілді менен бүлзінің Өтсін мен
бекеті саған ылғи тұрдашы Қол ұстасып екеуміз ай кетейік шықырдасып Қол ұстасып екеуміз ай кетейік шықырдасып Бірге болсақ екеуміз шын бақытқа жетеріміз Махаббатқа шын сенсек бақытты боп кетеріміз Тәтті менің шекер қыз қол ұстасып өтеріміз Біз бақытты аңсаған ғашық жандар екеуміз Біз бақытты аңсаған ғашық жандар екеуміз Бірге болсақ екеуміз шын бақытқа жетеріміз Махаббатқа шын сенсек бақытты боп кетеріміз Тәтті менің шекер қыз қол ұстасып өтеріміз Біз бақытты аңсаған ғашық жандар екеуміз Біз бақытты аңсаған ғашық жандар екенбіз Ассалаумағалейкум барша қазақстандықтар, келе жатқан жаңа жыларыңызбен шын жүректен құттықтаймын Жұлдыз ТВ каналына тек қана табыс, тек қана бақыт тілеймін. Сіздермен бірге мен Назар Серік, жаңа жыларыңыз құтты болсын. Құмбатты көрермен, мерекелік кешіміздің келесі қонағы, таныс болыңыздар, Асқат Тарғын. Бұл әнші соңғы кезде өз бағытын таппай жүрген секілді. Неге дейсіздер ғой? Әуелде тауықтарға арнап ән шырғады ғой. Чип-чип-чип, чип-чип-чип. Әрине, оны қалай білмейсің айдынау. Бірақ соңғы кезде орыс бекештердің жүрегін жаулағысы келіп жүр ау. Немесе талғамы өзгеріп жатыр ма, Асекеңнің Натали деп ән салып жүрген білесің ба? Орыс тілінде ғой. Тамаша, тамаша. Міне көрдіңіздер ғой. Асқарт Мырза үйленген соң күрт өзгерді. Неге дейсіздер ғой, өйткені Асекеңді өзгерткен әйелі. Я, естественно, қазіргі әндердің тақырыбы сол махаббатым, шахабатым, ғашығым, асығым, пасығым, не дейді тағы да, сүйем, күйем, өртенем деген тақырыптар ғой. Дұрыс айтасың, Аяна. Жалпы сүйген соң көнесің, көнген соң өзгересің ғой. Ең бастысы махаббат сезімі суымасын дейміз. Қарсы алыңыздар, сахнада Асқат Тарғын.
Ассаламу алейкум, қазақ елі. Сіздерді келіп жеткен 2020 жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Сонымен қатар, Жұлдыз ТВ арнасының 3 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Творчествоға табыс тілеймін. Көрермендеріңіз көбейе берсін. Жаңа жыл құтты болсын, ағайын. Жұлдыз ТВ телеарнасының көрермендері, тыңдармандары, сіздерді биылғы жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз. Жаңа жылда жаңа табыс, жаңа бақыт, жаңа шаттық әкелсін. Әр қашанда жүздеріңізден күлкі кетпей, әдемі әндеріңізбен әуелетіп, өмірлеріңіз мәңгі толсын. Және де бүгінгі мына Жұлдыз ТВ телеарнасының 3 жылдық мерейтойы құтты болсын.
осында кереметтей жас өнерпаздарды, жас жылдыздарды, жеткіншектерді жетелеп, алға шабыт бере отырған осы Жұлдыз ТВ телеарнасында мерейтойымен құттықтаймыз. Үш жылдық мерекелеріңіз құтты болсын. Жуырда Google компаниясы жылдағы дәстүр бойынша YouTube-та ең көп таралған туындылардың тізімін жариялапты. Қазақстандық YouTube көрермендері биыл Райм мен Артурдың сәукелемен Симпа әндерін өте жиі іздеген көрінеді. Барал, сондай-ақ біздің желдегі жұрттың назарына іліккен бейнебаянның топтарын Мейрамбек Беспаев, Ернар Айдар, Айқын Төлепберген, Нұржан Керменбаев сынды өнерпаздардың видеолары толықтырған болса, Ерке Есмаханның «Мың бір күн» атты тың туындысы түйіндеген. Бұл 2019 жылдың көрсеткіші, ал жаңа 2020 жылы ағайындылар тобы трендтің төрінде болу мүмкін. Өйткені олар су жаңа мода деп аталатын ән жаздырыпты. Бәрі де мүмкін. Ендеше ағайындылар тобының модасын бірге тамашалайық. Ардақты ағайын, Жұлдыз ТВ арнасының тұрақты көрермендері, жаңа жыл мерекесі құтты болсын. Ағайындылар тобының атынан баршаңызды құттықтаймыз. Келіп жеткен жаңа жыл мерекесі әр отбасыға береке, бірлік, ынтымақ, бейбітшілік әкелсін. Мына келіп жеткен тышқан жылы құтты болсын дегіміз келеді. Тышқан сияқты еңбекке толы жыл болсын, берекелі жыл болсын. Тек қана жақсы күндерде қауыша берейік, құттықтаймыз. Құтты болсын. Құтты болсын. Қырдағы гүлімсің, қызғалдағымда Бір өзің болғансың, әзгарманымда Тәп-тәті топағым, ерке елігім Онайды қырсығым
жалғызсың, ананың алтыны маған асылсын. Өмірлік жар етіп маған сыйлаған Тәңірдің тартуы аманатымсың. Сағынғаныңда, бағынғаныңда мен болайын, өздегенде табылғаныңда, табылғаныңда. Ақтаным менің, тәттәнім менің, алтыннан қадірлісің сапсарым менің, сапсарым менің. Биік талғамым, сүйіп тарманым, ерік беріп сезіміме сүйіп қалғаным, сүйіп қалғаным. Шуақтанымсың, бірақ та білші, жанымнан артып көріп ұнатқанымсың, ұнатқанымсың, ұнатқанымсың. Алтынымсың сапсары, сезімімнің бақтары, керек емес қыздың аппағы. Бақытыма балағым, арналады сағанын, жан-жарымсың сүйіп қалаған. Бақытымның бағасын бер, қызғанышпен қарасын ел, қызғалдаға жарыңа. Ажарын, қызықтыратын ол бәрін, ұшып тұрат саған жаным, қатыгез тағдырым ай. Ұзақ болса да, жырақта болсақ да, тұрақтамаған сезмені, ұнатпа өзгені. Хей, сұлуым, кел, бақытымның бағасын бер, қызғанышпен қарасын ел, қызғалдаға жарыңа. Білемін, өзің деп саңа жүрегім, сезімге саңа тілегім. Сөйлеме тек жалған, сенші тек сен маған, мұнаған да кел маған, тілегінде мен болам. Қызғалдаға жарыңа. Сенемін, сезімге сыңа сенедім, өзіңді аңсап келемін. Сөйлеме тек жалған, сөйлеме тек жаным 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 жалған. Müsiyat Kazakistan Başkanı olarak bütün Kazak kardeşlerimin yeni yılını canı gönülden kutlar. Yeni yılda sağlık ve mutlu nice yıllar dilerim. Müsiyat Kazakistan Koğamının töregası retinde başka Kazakistanlıklarda canı gönülden şın yürekten kutlayın. 2020 yılı Kazak kardeşlerimize, Kazakistan'ımıza yeni başarılar getirmesini temenni ederim. 2020 yılı
Қазақстанға ағайындарға, қазақстандықтарға, қазақстандығыңызға жаңа табыс алып келсін деп тілеймін. Көңілді арбайтын, жанымды баурайтын, жүректі жолайтын махаббатым сен, сен, сен. Күлім деп тіл қатып, сезімді ұрлатып, сезімін бір бақыт мен де өзіңмен. Ертегі күнің, ерке бір гүлің, аяла жаным алақанында. Іздесең болды, үзбейсен гүлді, жайқалып өссем алатауында. Ертегі күнің, ерке бір гүлің, аяла жаным алақанында. Іздесең болды, үзбейсен гүлді, жайқалып өссем алатауында. Шабығып жалығып, мөлдір мұң тағынып, шырмысың сағынып, мені ғана сен, сен, сен. Баспасын сенімін, олғайсың сергін, сағыныш сезімін ән ғып тербезем. Ертегі күнің, ерке бір гүлің, аяла жаным алақанында. Іздесең болды, үзбейсен гүлді, жайқалып өссем алатауында. Ертегі күнің, ерке бір гүлің, аяла жаным алақанында. Іздесең болды, үзбейсен гүлді, жайқалып өссем алатауында. Келіп жеткен жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Өткен жылға реніш жоқ. Дәл осы 2020 жылы әрбір отбасыға бақыт, қуаныш, шаттық тілеймін. Әрбір отбасында кішкентай бүлдіршіндер көбейе берсін. Жаңа жылдарыңызбен. Ал енді Жұлдыз ТВ телеканалын шын жүректен 3 жылдығымен құттықтаймын. Бейнебаяндар, әндер көбейе берсін. Жаңа жылдарыңызбен. Айналған басым болса маған, балай нәжіз.
Армысыздар, құрметті Жұлдыз арнасының көрермендері. Ескі жыл есіркеп, жаңа жыл жарылқасын. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Өкше келіп бейік, әдемі көйлі кеп, шығасың майысып көшеге. Мүсінің үзге талдай, тамсанам көзім далмай, қарындашасыңыз нешеде. Сұртыңнан қарап таңбыз, неге жүрсің жалғыз, осылып бақыт шырын айтайық. Қала көшесін бойлап, танысып күліп ойнап, бір есірін деп қайтайық. Ай-ай-ай, танысайық жаным, жас жүрегім жалын, ұялып қарамаш маған жасқанып. Қалмаған
Барша отандастарымызды 2020-шы жаңа жыл мерекесімен жүректен құттықтаймыз. Осы жаңа жылымыз берекелі болсын. Әр шаңырақта қуаныш пен той болсын. Баршаларыңызға жақсылық тілейміз. Заман тобы жаңа жылмен жүректен құттықтайды. Естегім кеп өніңді, қолға алдым телефоныңды, айтқым келі шынымды, күткім келмей келер жолыңды. Даусың қандай сүйкімді, ұмыттырды айтар сөзімді, естігенде күлкіңді, сағынғаным тағы сезілді. Алло, сөйлеші тоқтамай, сырыңды жасырмай, сағыныш басылардай. Алло, күа боп жарығай, бақыттан арылмай, жүрегім жарылғандай. Еркелеген өніңмен айттың сізді I love you деген, сүйіп қалдым шынымен, сөзді айтамын деген. Терген сайын ырсанды, нөмеріңді жаттап аламын, сиқырлы үнге тамсанды, сөйлей алмай тоқтап қаламын. Алло, сөйлеші тоқтамай, сырымды жасырмай, сағыныш басылардай. Алло, күле боп жары, құрметті қазақ елі, барлықтарыңызды келіп жеткен жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз. Әрқашанда аман болыңыздар, дендеріңізге саулық тілейміз, әрбір отбасына амандық тілейміз. Қазағымыздың әндері әлемге шырқала берсін. Бағым, батырдың алпағы мұң.
аяз шауған тағатын қалмай ойлайсың күнде түнде мені жанымай менде сен ойлай сағынам талмай болайық бірге күлде келші бағымай ойға малыным жаның жабығы сезіміздейсің мені сағынып Сағына берме, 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 күнде сағына Жанымды терпе, келде менің жанымай Болсақ та гүлде, шүлде, күнде тағдыр заңына Қолыңды берде, ол жанымда Күнде сағынбай, күтіп сарылмай Бағымда жайнап жүрші нәзік күлімай Yeah.
құтты болсын. Елімізді, жерімізді әртүрлі қауіптен, қатерден Алла өзі сақтасын. Мынау бүгін енді Жұлдыз тобы телеарнасының 3 жылдық мерейтойлары құтты болсын. Кәсіптеріңізге Алла берекет беріп, өне беріңіздер, өркендей беріңіздер. Жұмыстарыңыз жақсы күндерде елдің, халықтың қызметінде жақсы күндерінде қызмет етіңіздер. Сағаным, әлемге жар саламын. Жанымды жарыратқан жібектей таң самалым. Көзіңнен еніп тұрдың, ел жүре беріп тұрмын. Айлы түн құшағында өзіңді жолықтырдым. Жарысқан жұбым өзің жаным. Бақытым сенсің менің барым. Бағала махаббаттың әнді. Жаным бағала, өртеді жүрегімді жалым. Өзіңсің шұғылалы таңым. Бағала ғашық сезім заңын. Бағала жаным бағала, толқайды көңіл теңіз. Үміт пен сезім дегіз. Кел бірге аттанайын болашақ өмірге біз. Таусылмай тағатымыз, бір күтсін сағатымыз. Самғаса қол ұстасып, талмайды қанатымыз. Жарысқан жұбым өзің жаным. Бақыттым сенсің менің барым. Бағала махаббаттың әнін. Бағала жаным бағала, өртеді жүрегімді жалым. Өзіңсің шұғылалы таңым. Бағала ғашық сезім заңын. Бағала жаным бағала. Өзің жаным, бақыттым сенсің менің бағым. Бағала махаббаттың әнін. Бағала жаным бағала, өртеді жүрегімді жалым. Өзіңсің шұғылалы таңым. Бағала ғашық сезім заңым. Бағала жаным бағала, бағала ғашық сезім заңым. Жаным бағала, бағала жаным бағала.
жүрдім жолдарымда барша аттығын бақыттым тойламай ма жанымда сен қалдырған әр тәтті мұң жалғайды ойдан ойға жазымыш мейлі қалай болса дағы жанымды қозғамай ма шын сезім егер соның болса бәрі ол мені ойламай ма Армысыздар ардақты ағайын, мына келіп жеткен тышқан жылы құтты болсын. Жұлдыз ТВ-дің 3 жылдық мерейтойы құтты болсын. Сіздерге жақсылық, қуаныш, отбасыларыңа бақыт, байлық тілеймін. Жаңа жыл құтты болсын. Құрметпен Қажымұрат Шешенқұл. Жас күнімнен гитарада ойнаймын, жас күнімнен ол бірге менімен. Саз үнінен мен жадырап жайнаймын, бақыт таптым өмірде онымен. Мен мұңайсам, ол бірге мұңайады, қуанады ол менімен бірге. Алпы шектім, сырласым тұр ғой әлі, бүкіл әлемді бөлген әнге. Ойна, ойна гитара сен, жан сырымды шырға сен. Ойна, ойна әр пернеңмен, өмірімде көріпті сеніммен. Ойна, ойна сен мен үшін өмірдің рахатысын. Сен жаралы жанымның емісің, тыңдағаның құмары қанады жын. Қайғы мұңның ұмытып көбісін, жан біткенің еніп жүрек түбіне. Сиқырың мен ертегі күндерін, шырқайды ол әлемнің бар тілінде. Сондықтан да мен омен біргемін. Ойна, ойна гитара сен, жан сырымды шырға сен. Ойна, ойна әр пернеңмен, өмірімде көріпті сеніммен.
Шаңырақтарыңызға береке бірлік тілейміз. Еңбектеріңіз жемісті де жеңісті болғай. Бақыттарыңыз шексіз, шетсіз болсын. Бар болыңыздар, бай болыңыздар. Амандықтар іздесіп, саулықта жүріңіздер. Жүректе жоқ жалған арман, оны сенсің жаулап алған. Жуағымсың, сыңарымсың, тағдырыңнан таңдап алған. Маралымсың, балымсың, бақытымсың. Thank you.
қалмадым ерекенің асқағаны. Қазақстандықтар, келіп жеткен жаңа жыл мерекелеріңіз құтты болсын, отбасыларыңыз аман, дендеріңіз сау болсын. Егемендігіміз мәңгілік болып, жаңа жылда жаңа табысқа, жаңа бақытқа жете беріңіздер. Және де мына Жұлдыз ТВ арнасының 3 жылдық мерейтойы құтты болсын. Өсе беріңіздер, өркендей беріңіздер. Тек қана Қазақстанымыз ғана емес, бүкіл әлем көретін телеарна болыңыздар. Мерекелеріңіз құтты болсын. Жаңа жыл құтты болсын. Құрметті көрермен, мерекелік кешіміздің тәмамдауына санаулы секундтар ғана қалды. Ерекше эмоцияға толы дәл осы сәт сіздің де, біздің де есімізде мәңгілік қалмақ. Келер жылдан көтер үмітіміз көп. Доңыз жылында дәулетіміз артты. Су жаңа, тышқан жылында табысымыз еселенсін. Кең дастархан, жайдарлы жүз, күліп ойнайық. Күліп жүр, күлдіріп жүр, күлкі болмайық. Жаңа жылда еліміз аман, заманымыз тыныш болсын ағайын. Құрметті отандастар, бастарыңызға бақ, астарыңызға тақ, әрдайым көңіл-күйлеріңіз жақсылықтан жадырасын деген тілек бізден болсын. Жаңа жылда жағымды жаңалықтарыңыз көп болғай. Жұлдыз ТВ-да жүздескенше жаңа жыл құтты болсын!